トゥデイズアイです。ニューヨークではブロードウェイからオフオフブロードウェイまで大変多くのミュージカルが上演されていますが、そんな中先週の土曜日始まったのが日本の歌を英語で歌うこんなミュージカルです。日本でおなじみのこの曲が英語にアレンジされ歌われているこのミュージカル、今月5日にニューヨークで初演を迎えたキッキー&グランパ&ベイビーです。日本の小説を元にしていますが、セリフはすべて英語。歌われている曲は昔ながらの日本のものが多く、聞き覚えのあるメロディーがたくさん登場します。ひょんなことからホームレスのおじいさんと一緒に暮らすことになった家出少女のキッキ。ある日ゴミの中に捨てられた赤ちゃんを拾い、お金がない中二人で育てることを決意します。原作とともに脚本と演出を手掛けているのは劇団俳優座出身で過去に3回ニューヨークで公演を行ったことのある岡田豊さん。岡田さんの原作を気に入ったアメリカ人のプロデューサーがニューヨーク公演の話を持ちかけたのがきっかけでした。徹底的に命をやっぱりお互いに大事にしていきたいんじゃないかというのは日本でもアメリカでもね共通じゃないかと。日本語で本当はやりたかったんですけど、そうするとねほとんど日本語になっちゃうんですよね。じゃあ思い切ってね分かりやすく変えてみようじゃないかと。主演を演じたジャラーさんは日本の歌を歌うことに対して、Different, but I liked it. It was good to learn about the Japanese culture while singing those songs, and I could tell that a lot of the people in the audience could relate to it, and they really liked it as well. A sad story, but it was so comical, and I think that all the actors really brought the characters to life. I thought it was really fun. I think the way that he was able to mix in the Japanese singing and the cultural component of what goes on is very unique, and we really enjoyed it. It was very nice.このミュージカルは今月26日までアメリカンシアター・オブ・アクターズで行われています。詳しくはご覧のウェブサイトでご確認ください。さて